Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los! Und fertig. Los